Nej noj peb caug na, noj peb caug nyob Fab Kis teb na. Tam sim no lawv lwm qaib na. Txog koj lub caij tig rov los txog, yog li kuv yuav cheb yam phem yam tsis zoo los rau koj lub sij hawm, koj pab coj nrog mus kom txwm rau ib xyoo 12 lub hlis, tig rov los txog rau koj lub xyoo koj mam li rov los kav lawm, mas kom ua no yam phem yam tsis zoo rau koj lub sij hawm. Nab Qhaub tseem tuaj noog, Nab Qhaub tseem tuaj lwm tib si. Kuv qhia Dolores tseem tuaj nrog peb lwm. Nej tseem thaib duab si tias Hmoob qhov no yog ib qho zoo lawm na. Vim tias yog lwm tas lawm, koj mus xyoo ntawd koj tsis ua npau suav phem li lawm. Yog. Ib xyoos tom thawj 160, lwm li no xwb. Tus ntawd tsis tau txawj lwm qaib lwm li ntawd xwb. Ces kom mus nyob rau pem no, nyob rau pem, lwm tas ces mus nyob pem seb ho rov qab los, rov qab ib lwm pem los mus thiab. Los sab tod los. Tam no ces nej tawm los mus na. Nej tawm los mus, luag tias xyoo laus tag, tswv tshiab tawm tuaj, luag tias nim no kuv haiv Hmoob nyob lub zos Suav Ntes thiaj tag nrho kuv haiv Hmoob lawm. Xyoo laus tag lawm, xyoo tshiab tuaj, kuv tig nej rov los nrog lub xyoo tshiab. Txiv los txiv coj tub, niam los niam coj ntxhais os, tig los.